Bia kɛ mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac kɛ duɔ̱ɔ̱p in daan ɛn jɛ kɛ yio̱w kɛ jɛ kä social media. Banɛ ruac kɛ social media ni da̱ŋ rɛw, mɛ nhiam ɛ YouTube, rɛwdɛ ɛ Facebook. Bä kɛ lɛ lat cik cik kɛ go̱r jɛ ɣöö bia tekɛ cuɔp luaac mi gɔaa. Cu jɛ pär wec ɣöö ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Kɛ go̱r kɔn ɣöö bi ŋi̱i̱c ɛmɛ bɛ kulɛ wä gua̱th ni ti kɔ̱kiɛn kɛnɛ nath tin kɔn ni nhɔak jɛn ɣöö dee duɔ̱ɔ̱p ɛnan lɛ social media kɛ jɛ, dee kɛn ɛ ŋa̱c. A jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛnan ɛ go̱r jɛ dee ni ka̱n kɛ jɛ ɛn ɛmɛni. Mɛn ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ kɛ mɛ ti kɔn thi̱n ɛn jek ɛn a dee raan jek yio̱w kä social media, kä YouTube kiɛ kä Facebook. Mɛ nhiam banɛ ruac kɛ jɛn YouTube. Ɛn ɣöö YouTube ɛŋu lotdɛ mɔ. YouTube jɛn a gua̱a̱th mi lath kɛn video ni rɛc. Kɛ kɔr gua̱a̱th mi cɛk cɛk, ci kɛn ɛ buɔ̱n ɣöö dɔ̱ŋ dee na dee kɛn post bä. La dee ri thur dee ri lar kiɛ dee ri gua̱a̱r bä ci ri mɛn, la comment kiɛ la post kä Facebook. Ci kɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ bä ci kɛn rial kä bä. Kä YouTube bä ci kɛn go̱r ɣöö bi short ni bä, ala video ni tiɛni kɔn bi ka leth rɛc. Ni mɔ mi ca lath lät ɛ YouTube bä ni nɔmɔ. Duŋni mi di̱t ni jɛ lo̱ŋ jɛn tëëkɛ ti ca lat ɣöö dee ri guɔ̱ɔ̱r. Kɛn tɔ̱ kɛn kɔn ɛn banɛ guic kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn tämɛ, ɛŋu mi jekɛ yio̱w kä YouTube? Kiɛ ɛŋu mi jekɛ kä YouTube kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ? Ɛŋu mi jekɛ? Dee jiök jekɛ yio̱w thi̱n kä YouTube. Jekɛ yio̱w kä YouTube, kä jekɛ kɛ di? Kä dee yio̱w kulɛ jek di? Mɛ nhiam, lɛni video ni. Mi lɛni video ni, bi yio̱w bikɛ jek. Kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ, dee raan dee jɛ ŋa̱c ɣöö lät ni video ni no̱ŋ ji̱ yio̱w. Mɛn diɛn gua̱a̱th ɛmɛ, kä tin go̱o̱r kɛ kɛ ŋuni, kɛ ɣöö jɛn tëëkɛ requirement, kiɛ tin kɔn ɛn bi yio̱w bi kulɛ jek kɛ jɛ ka thi̱n. Kɛn dup tɔ̱tɔ̱, kɛ dup tin kiɛn, go̱o̱rɛ jɛ ɣöö dee jɛ tiɛm jɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö dee ri kulɛ ŋa̱c ɣöö ɛ mɛn diɛn kɛ mɛn diɛn bä lat ɔ. Kɛ ɣöö ba YouTube dä, ba jɛ kulɛ nhɔk ɛ ni tin kɔn tin cakɛ YouTube. Ɛn ɛmɛ kɛl mi go̱o̱r di yɛn ɛ ŋa̱c. Mɛ nhiam, ca lat ɛ go̱o̱r kɛ tha̱a̱ŋ ti 400 ti ba guic video ni ku, kɛn tha̱a̱ŋ ti 400 ti kɛn pa̱nykiɛn, kɛ tha̱a̱ŋ tin kɔn tin bi nɛy tɔ̱, bi kɛn jɛny kɛ jɛ, guic kɛn video ni ku gua̱thɛ daan ɛn tekɛ guic thi̱n. Mi ram mi ci duni ci nhɔk bɛ cu guic ɛn ɔ go̱r kɛ 4,000 watch hour kiɛ 4,000 watch hour ti ba video ni ku ba kɛ guic kɛ jɛ kɛ ɣöö ji̱n ba ji̱ kulɛ accept ɛ YouTube. Nɔmɔ kɛl. Mɛn dɔ̱diɛn go̱r kɛ nɛy ti cop kɛ ki̱th. Nɛy ti cop kɛ ki̱th gua̱a̱th ɛmɛ kɛ nath tin go̱r kɛ ɛn ɣöö dee video ni ku dee kɛn kɛ guic. Kɛ ɣöö mi ci kɛn kɛ guic, ci gua̱a̱th dan go̱r kɛ ci jɛ bi cop. Kɛn nɛy ti ki̱th ɛ ti go̱r kɛ kɛ YouTube, ba kulɛ man nɛy ti cop kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn go̱r ɣöö dee ben. Duŋni ɣöö mɛn ca lat ɛlɔ̱ŋ ɛ go̱r kɛ ɣöö kɔr ɣöö biek tekɛ nɛy ti cop kɛ ki̱th ti guɔ̱ɔ̱r kɛ ji̱. Ɛn ji̱ ki̱th kɛ thia̱kɛ mi la video ni la ka lät ni ciaŋ cek mi ci kɔn nɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn deri ŋa̱c kɛ jɛn ɣöö deri yio̱w, deri kɛ jek kä YouTube. Mi thil video ni ti läthi kiɛ thil mi gɔaa mi ku la rɛc, thil ram mi dee ji̱ guɔ̱ɔ̱r. Ji̱n ba ji̱ guɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö läthi video ni läthi kɛ rɛc. Bi cu ŋa̱c ɣöö go̱r kɛ nɛmɛ kä go̱r kɛ nɛmɛ. Ce̱tkɛ mi la pur kɛ kak. Kak kɛ nhiam go̱o̱ri gua̱a̱th dan bi kulɛ wä pur. Rɛwdɛ go̱o̱ri puɔri, go̱o̱ri bɛl bä tin kɔn bi kulɛ wä piɛth piny. Nɔmɔ jɛn ta̱a̱dɛ nɔnɔ. Kɛ nhial dan bi kulɛ däm kä ɣöö ti bi bɛl tɔ bi kulɛ pi̱i̱th. Nɛmɛ dee yɛn a go̱o̱ri bia jɛ ŋa̱c. Rɛwdɛ banɛ ruac kɛ kui̱ Facebook kä. Facebook ɛŋu? Facebook jɛn a gua̱a̱th mi la thurni kiɛ la gua̱a̱r, la ka gua̱a̱r kɛ thi̱n, kɛ ɣöö bi naar diɛn ŋi̱eec. Nɛmɛ kɛl mi gɔaa kä ɣöö dee yɛn a ŋa̱c bä ɣöö tɔ Facebook wëë gɔaa, jɛn bä, ɛŋu mi jiäkä thi̱n dee thiec ɛmɔ, dee jɛ kap miɛ. Ɛŋu mi jiäkä thi̱n, jiäkä yio̱w thi̱n ɛn Facebook. Kä ɛŋu go̱rkɛ mɔ bi la̱t kä Facebook? Mɛ nhiam go̱rkɛ ɣöö ji̱n deri video deri ka läth di ce̱tkɛ min canɛ liŋ bä ni kä YouTube. Go̱rkɛ jɛ ji̱n bi tekɛ naath ti cop kɛ 5,000 ɛ wä nhiam. 5,000 mi cikɛ cop, nyoth jɛ ɣöö ji̱n ca ji̱ nhɔk in gua̱a̱th ɛmɔ kä ɣöö dee dundu dee jɛ monetize kiɛ deri yio̱w deri kɛ jek. Dundu ɣöö ci 4,000 kä rɔ̱diɛn. Cikɛ, ciɛ 5,000 kä rɔ̱diɛn. Nɛmɛ ɛn te ɛ 50,000K. Thilɛ riɛk, but go̱rkɛ nɛy ti cop kɛ 5K, ɛ ciɛ 50,000. Duŋni ɣöö nɔmɔ ɛ la̱t dan ci ku lät kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ deri kɛ kulɛ jek. Go̱rkɛ jɛn ɣöö ji̱n bi yiëk tekɛ nɛy ti 5,000 a wä nhiam a wä ni kä 50,000, nɔmɔ ba dundu ba ji̱ jiök deri yio̱w deri kɛ tok. A cäŋ cië ku jek bä ŋuɔ̱t ɛ bä go̱rkɛ jɛ ɣöö ji̱n bi tha̱a̱ŋni bä bi kɛ lɛni lätdikä kɛ video ni kɔn in kulɛ la̱t rɛc. Mi thil video mi läthi, thil ram bi dun guic. So go̱r jɛ ji̱n bi yiëk tekɛ tha̱a̱ŋ ti cop kɛ ki̱th, ti ba video ni ku ba kä guic kɛ jɛ. Nɔmɔ ɛ kɛl mi deri ŋa̱c ɣöö ɛn tha̱a̱ŋ ti ki̱th dee kɛ kulɛ jek dee kɛ pɛth da̱ŋ dee. Deri ji̱ naŋ pɛth rɛw, deri ji̱ naŋ pɛth diɔ̱k kiɛ deri ji̱ naŋ juɔk bä. Jɛn ku lät kä duɔ̱ɔ̱pdan lät video ni jɛ mi kɛ video ti gɔw cäŋ a juɔk deri kɛ thuk. Ɛn tha̱a̱ŋ ti ki̱th ti pɛr kɛn kɛ 60,000 minute view. Ala minute ti cop kɛ ki̱ni ti 60 kɛn tha̱a̱ŋ ti ki̱th. Ce̱tkɛ kɛ pɛth rɛw kiɛ pɛth diɔ̱k a wänä gua̱a̱th mɔni. So mi ci lät bä luŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ deri thuk. Mɛn dɔ̱diɛn bä, kä bi te wec ɛn nhɔakɛ ɛn ɣöö ji̱n, wec tëëkɛ wi̱i̱ ti ca nhɔk Facebook. Wi̱i̱ ti ca nhɔk tɔ̱, ti ka̱n nhɔk tɔ̱ ɛn täämɛ ɣöö dee yio̱w dee kɛn kɛ jek, wa ci bi te thi̱n. Bi yiëk te wec mi ca nhɔk ɛ Facebook ɛn ɣöö wec ɛmɔ ca nhɔk bɛ yio̱w bɛ kɛ jek ɛ Facebook. Facebook bum ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ YouTube, YouTube thia̱kɛ. YouTube ci kɔn liŋ ɣöö nɛy ti ki̱th kärɔ̱ kɛ tha̱a̱ŋ ti cop kɛ ki̱n ŋuan. Gua̱a̱th ɛmɛ, cia nɛn gua̱a̱th ɛmɛ, go̱o̱rkɛ nɛy ti cop kɛ ki̱n dhieec a wä nhiam. Kä yɔ kɛn tha̱a̱ŋ kɔn go̱o̱rkɛ yɔ go̱o̱rkɛ tha̱a̱ŋ ti ki̱th. Kä ji̱n bä bi yiëk ti wec mi luni ɣöö ca nhɔk. Mi ci mistake kɛl mi ci la̱t kä Facebook cɛ thuɔ̱k. Ala kɛn ci kɛn ci kɛ YouTube, YouTube dee kɛn pɛlikä, dee ji̱ ɣöö rial rɔɔdu kä duŋni ɣöö kä Facebook thilɛ jɛ nɔmɔ. Nɛmɛ jɛn da̱a̱n di liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak ni kɔ̱kiɛn, kɛ ɣöö nhɔk jɛ luŋ ɣöö deri mi gɔaa deri la̱t kä social media, kɛ ɣöö jɛn technology ɛn da̱a̱n ɛn ci na wä thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th mi. Mi ci nhɔk lo̱ŋ kucä subscribe kiɛ kucä nyuak kɛ ni ti kɔ̱kiɛn, ɛn ni bia tekɛ mal, bye bye.